Anga tangka paisa dongjaha. Indakemingna anga election campaign ka·na wenangna man·jaengaha. Indaken anga songo noko bagan uari, a·pal a·sam uari dongarongjok. Basakoba tangka paisa gongsa gonggni man·jokoha wenang pil·najok. Manderang angko ia sengkrade chakatjawa. Partyrangni tangka on·ako cha·naha dakonga, biade nomination ong·joko jrip dongrikaigen ine inongana. Anga chakatgen, anga jani tangka on·ako cha·na dakgipa ong·ja, anga kakketket chakatonga, anga ka·dongen chakatonga, anga jatna a·songna ka·sae, jatna a·songna kam ka·na, a·doktang sigatangna kam ka·na ine chakatonga, anga jawa tangka du·ka ine chakatonga ong·ja. Uni gimin, anga da·o chakatja ong·ode, anga manderangko tugia gita ong·gnok. Jani tangka on·ako cha·e dongode. Manderangko tugiade namkalkugenming, anga Nokgipa Isolko tugian namjabatgnok. Maina anga election chakatna a·bachengon, anga Nokgipani bilko bi·chengeha, gilja ra·chengeha anga election chakatna anga a·bachenga. Uni gimin anga manderangko tugiode namkalgenming, indiba Isolko maming saloba anga tugijawa. Anga gilja ra·jok, gilja ra·eha anga a·dokna sigana kam ka·na, jatna a·songna kam ka·na inemingna anga Nokgipani bilko bi·eha ong·kata, uni gimin anga chakatgen, anga ka·dongen chakatonga. Manderang angko NPP lak 5 on·jokna, TMC crore 5 on·jokna, bia chakatjanokna inerangba inongana. NPP-ba angna lak 5 on·e tongnaba donga, TMC-ba angna crore 5 on·e tongnaba donga, indiba saniba jakgita on·e tonggen, wakkalangni jakgita bisong cho·ongnok, anga unade sokbaja. Uni gimin, TMC-ni crore 5 on·eta sokbaoba anga chakatgen, NPP-ni lak 5 on·eta sokbaoba anga chakatgen, angade tangka cha·na chakatgipa ong·ja, anga tangka grin chakatonga, uni gimin anga chakataigen, anga nomination ka·gen, maming saloba anga nomination ong·joko jrip dongrikaijawa. Manderang maiba angko NPP-ni mande ineba inonga. Anga NPP-ni mande ong·ja. Skangrangode beben anga NPP-na puna. Punade jenaba man·a. Anga NPP-na punani gimin anga NPP ong·aija. NPP kam ong·jajok. Da·o an·chingni Meghalaya a·dokni CM Conrad Sangma skango agana, chinga NPP sorkarini first priority-de education ine agana. Education is the first priority ine aganeba education-na maming namgnikon dakja. Badiaba school student chu·onggijako chipe galsranga. Badiaba maibako, teacher-rangkode, contractual teacher-rangkode bon ka·e galsranga. Iara first priority-ma ua NPP party-ni? Aro education-ni gimin aganode bang·a. Skango Dr. Mukulni somoiode, Dr. Mukulni CM ong·a changprakprakan, term prakprakan, maibarangna, ad hoc teacher-rangna, SSA teacher-rangna, bini term gni CM ong·on, term prakprakan biade dolmaha barita. Indiba da·o ia NPP sorkaride term gni ong·ongjok, uno on ad hoc teacher-rangna, Sarba Shiksha teacher-rangna dolmaha baritaba dongsrangja, batiha education department-kode kal·ake roenga, MTET nangana, DIET nangana, maiba nangana, D.El.Ed nangana, inemingna teacher-rangna namgijagipa maibarangko, line-rangko ra·baruronga. Uni gimin, indake NPP-ko aganani gimin angko, ia Dr. Mukulna chakonga, ia TMC-ni mande inongnaba donga. Anga TMC-ni mandeba ong·ja, TMC-ba kam ong·ja, TMC party-de siang ong·jok, TMC-de battery-in 5% han·jok, mikkangchang general election-ode TMC-de switch off ong·ainok. Uni gimin, dake TMC gita dake party sianggiminrango ka·donge an·ching namgni dongja. TMC party siang ong·jok, uni gimin anga TMC maming saloba ka·dongja. Gimikan aia, sianggimin bol cheksio jingjingti dongode, bol cheksi gong·gakgen ine an·ching gimikan aia. Uni gimin bol cheksi gong·gakjokode, kang·kari bi·naba donga, ki·sangti rong·datnaba donga, haida basakbode siani chance-ba donga. Uni gimin anga TMC-niba ong·ja, NPP-niba ong·ja. Uni gimin NPP-niba ong·jana, TMC-niba ong·jani, ia Congress-ni mandeha inongnaba donga. Anga Congress-niba ong·ja. Congress-ni candidate-ba mama jingjangba kam ong·ja. Da·on Songsao lecture on·oba salengrarako agana, da·on Songsao lecture on·oba salengrarako agana. Mijao rama tongsao angko grongoba ia mama jingjanga, auno salengni mande donga, angko aganetonga ine agananga. Nibo salengrarako pangchakaronga, kam ong·ja. Uni gimin, ia by-election-ode TMC-ba kam ong·ja, NPP-ba kam ong·ja, Congress-ba kam ong·ja, aro BJP-de BJP, masu bimako ama daksrangongjok, kam ong·jawa. Chinggita dakgipa Sengkra, Jerry, Sengban dakgipa ia independent candidate-rangan nambatsranggipa ong·a ia by-election-ode, ia je Gambegre-ni by-election-ode. Uni gimin, chanchie seokrimbo, party bilakana, tangka bang·ana, tangka cha·manana punaride ong·jawa. Mandeko nigrike seokbo. Anga angna punbo ine aganja. Sako skatang jakkalna man·gen, saming skatang melina man·gen, iko nigrike punbo, ian aganonga. Maibade, NPP party-de software namjajok, TMC party-a battery low ong·jok, Congress party-a display-an namsrangjajok. Uni gimin chinggita dakgipa independent-rangha ia by-election-ode nambatsranggipa ong·a. Uni gimin ka·sara ma·gipa angni ma·a-parang, jong adar, no abirang, atchurang, ambirang, angni pilak ripengskarang, mamarang, manirang, ka·sapae name chanchie punbo, sako skatang golpona man·gen, sako skatang rentana man·gen, saming skatang betbetna man·gen, agangrikna man·gen, sako skatang je somoioba jakkalna man·gen, uko nigrike seokrimbo. Party ong·ana seokaio namgni dongja. Party-de kam ka·jawa, mandeha kam ka·gen. Party-na ka·donge namgni dongja. Party-koba mandeha rikonga, mandeha kam ka·onga. Mande kam ka·jaode party maming saloba an·tangtang bildue kam ka·ja. Uni gimin manderang NPP-na ka·dongonga, TMC-na ka·dongonga, Congress-na ka·dongonga. Party-de maming saloba an·tangtang kam ka·gipa ong·ja, bilakgipa ong·ja, mandeha kam ka·onga.